Amen. Okay, so welcome to creating content for the church and gaining ground in social media workshop. はい、マルチメディア、メディアの教会のためにコンテンツ、内容を作成する、ワークショップですね。ようこそ。And just in case you weren't here yesterday, my name is Anna. This is Yuko. もし昨日いなかった方、いるんですアナさんです。私はユーコです。よろしくお願いします。And we both have training in media and design communication. はい、アナさんと、私も、このデザイン、またメディアについてにセットします。And in the past, we both have been running the media ministry here at the church. でこの、教会でこのメディアの、ミニストリーを、アナが、こういう奉仕してます。And Yuko's moved on, and she's gone back to America and came back and is in Yomitan right now, but still doing design work. And I'm working at the church here, just doing media content. Started up social media last year. はい、私は、この教会変わってないんですけど、読谷カルバリチャップに通って、デザインとかまた奉仕していますので、アナさんもここのギノワン教会で、同じこのソーシャルメディアまたメディアについての奉仕してますので、去年からソーシャルメディアとかもやってます。And last class we kind of talked a little bit about why our media ministry needs to be really focused on encouraging the body of Christ, and it's not really focused on being competitive or advertising as much. So, it takes a lot of pressure off when we talk about creating content for the church. で昨日のワークショップで学んだことは、このメディアに、ついてこのミニストリーを教会の、体の、教会の人たちのためにこういうメディアを通してミニストリーするということを学びました。And today we want to talk a little bit about very practical things, how you can create things for your church, or how can you start up social media to use in your church. で今回のワークショップ、話すことは、この教会の中で、この内容をどうやって作成する、どうやって作る、クリエイトするということを学びます。So right now at this church we design flyers, we design our signs, we do a lot of digital designs. We work with our social media. We have a CCBC Japan Instagram account, and everything from print to online design. That's what we do. でこの教会では、週報、動画の、オンライン、ウェブサイトなどすべて、教会でこの教会の人が作成してます。And I think especially, it doesn't really matter what you create. If you create more copies of it, if you create something, if you create a brand, the word that you want to learn is cohesiveness. So to be cohesive. はい、でデザインについてはこのデザインを作成、したかった場合は、いろんな方法あるんですけど、覚えてたいことは、デザインを合わせて組み合わせて、作成するっていうことを覚えてください。So if you have, for example, a church, a logo, and you post church content, you want it to be according to your, maybe your colors that you chose for your church, or you want to use the same fonts in the same font family. で、もし、教会のために、ロゴや印刷するフライヤーとか作る場合、こういう色とかフォントとかこういう組み合わせて合わせるようにちゃんと合うように、作成した方がいいです。For example, a few years ago, Yuko created a new logo for our church, or like the new Calvary Chapel Ginowan logo. はい。去年私は、このカルバリチャペルギノワンで新しい更新したロゴを作りました。And I was taking over designing, continuing to design, so she gave me her files, the work files, the big files. で、私が教会がデザインの時、アナさんにこのロゴを作ったファイルとかすべてを全部渡しました。送りました。And I found that the font she was using was a Mac font, and I didn't have it, and I couldn't purchase it. So
I didn't just use another font. I tried to find a font that was as close to Avenir, that's what it's called, this font family, as possible. で、このロゴにファイルとか渡したとき、私が知らなかったの渡したとき、アナがちょっと問題あったのが、このフォントが、パソコンになくて、MacBook しかないフォントが、で私が作ったんです。なので、その別のフォントを使わないで、本当に近い似てるフォントを使って、こういうロゴとか、こういう名前のタグとかも同じフォントを使って作りました。But then now I switched to Mac, so now I have the font, so no problem, right? But being cohesive is important, right? Because it makes your designs, your videos, the content you put out professional, okay? でこのデザインについて、合わせるこういう組み合わせで合わせるっていうことは本当に重要なんです。なぜかというと、もっとデザインこの動画が、組み合わせたらもっとプロフェッショナルに見えるんです。If you keep creating in the same pattern, it associates one thing with another, で right? こういう一つの作成したものをどんどんこうやって同じように作っていったら似ていきます。関係があります。For example, colors. If you stay within the colors you first chose and the fonts you first chose, people recognize that it's the same source. 例えば、同じ色またフォントを、どんどんこうやって同じ他のものに同じその色とかフォントを使ったら、こういう似てるなんかものを作ります。And it becomes almost like a brand for you. でこれでブランドっていうことを作ります。For example, McDonald's and Starbucks. What are their colors? はい、じゃあ質問です。マクドナルドの色は何でしょうか。どの色を使ってますか。What is for McDonald's? マクドナルドの Red and gold. And then Starbucks is white and green. White and green, or sometimes brown too, right? Depends はい on what they're going for, right? Yeah, but we all know McDonald's is those two brand big colors, はい right? みんなご存知ですね。マクの色は赤と、ゴールドが、黄色ですね。ゴールドの色ですね。使ってます。And Starbucks is white and it's green and often on brown, right? でスタバが使ってる色は、茶色も使ってるんですけど、だいたい緑白の上に緑使ってます。And a lot of big brands have stayed so consistently in their color scheme that there's no way you could ever think of something else. でこのブランドについて、こういうのは本当に、このブランドはこういう風だって分かるから本当に変えることはできません。もう皆さんが知ってるから。What would you think if Starbucks all of a sudden would start making their logo and their signs red with yellow? It wouldn't fit, right? You'd be like, what? もしスタバとか急に赤の上茶色のように赤っていう色を使ったらどうでしょうか。 So, we live in Japan. What is the color for Lawson? はい、じゃあみんなローソンの色はどの色使ってますか。ローソンのロゴの色、ブランドの色。Oh, Lawson. Lawson, like the White on Lawson. like blue. white on blue, right? It even works with Lawson, right? Family Mart is ファミリーマン green. 緑と青ですね。白。 Yes, はい right? そうですね Okay, so one time I went to Kagoshima. はい、前一回アナが鹿児島に来ますよ。 And we went to this island, this Sakurajima island, and it's a volcano. はい、それで鹿児島に行くとき、桜島に行きました。で、桜島にして、Fusan. So we go on Fudosan? No, it's kidding. Kazan, right? So we go on the island, and the Lawsons and the Family Marts on the island are brown. I で、 have この pictures. 桜島に行ったとき、ローソンの色のこの色使ってたのは茶色でした。ロゴとか茶 So 色 this is brown. Looks kind of blue, but it's brown. 茶色使ってましたローソンの。 And for years, I was like, why is it brown? で何年も考えて
思ってたのはなんでローソンのこの桜島にあるローソンの色は茶色だったかと思ってました。So I went to the cashier later and asked, "Why is your Lawson brown?" なのでアナがローソンのレジの方に行って誰かに、ローソンの色なんでこの茶色を使ってるのかと聞きました。And she said because Sakurajima, the island of the volcano, is a national park, and putting it's the colors of the national park, and putting a bright blue Lawson there would disturb the colors of the national park. So they made Lawson and Family Mart's brown. で答えたのはこの、ローソンの茶色っていう色を使ったの理由は桜島のこの色が、国立公園のためにこういう合わせたかったので青を使わないでこの国立公園に合わせるように茶色を使いました。But see, they're really using this in a good way because see, they're still using the same font. It's still the same layout. You know, it's the Lawson, right? The Lawson convenience store. しかしこのローソンを見ると色が変わってるんですけどフォントや、この組み合わせが同じなのでローソンってわかります。And guess what everyone's saying now? Yeah, you should go visit Sakurajima. Their Lawsons are brown. You should see it. I mean, we're not booking a flight to see brown Lawsons, right? But it's a point of interest where people are like, oh, cool. They made something cool. They made something new. なので、桜島にこういうとこの色になってるので他の人もすごいですね桜島に行きたい変わってるから色が変わってるから行きたいとかって見たいと思います。So in the same way with your church, with just your business, your brand, the thing that you want to put out there, promote, even your youth group logos, right? Stay in the color range that you've designed for that particular purpose. なので、ユースグループや教会またこういうのために作ったフライヤーイベントロゴなどを作成するとき同じ色を使って組み合わせてください。こういう得意な目的のために同じ色を使ってください。But if you want to switch it up, that's cool too. It's design. Literally, you can create something super abstract and people are like, oh, it's art, right? So as long as you have a purpose for doing something, you know, it's fine. So I'm just telling you like the basics, okay? When you learn the basics, you can go away from the basics. でもこの色って変えれないことはありません。もしなんかちょっと変わってもっと珍しいデザインしたかったら、もちろんこの基本的に、そういう内容も覚えて学んだら、変更できます。色とか。And I do want to talk a little bit about colors with you guys. はい、なので、次、少しこの色っていうカラーウィール色っていうことについてちょっと話したいと思います。And I want to talk with you. I want to show you this color wheel, right? でこのカラーウィールを今画面に出てますね。And this is every designer who learns it in school knows this, hates this. My sister learned design too. She hated you even call it the study of color or learning colors. It's like a whole, almost mathematically too, how you can learn colors. But she hated it, but I loved it, and I wanted to learn more about it. はい、私の姉はこのshe went to school too? My sister, yeah. デザインの勉強とか行った時こういうカラーウィールとかのことを学んだんですけど結構苦手でもアナンさんはこのカラーウィールとか勉強した時本当にこういう好きだったんです学んだこと。And you guys have seen this. You guys went to school. You guys colored watercolors, right? 皆さん多分水泳とかいろんな学校でなんかアートのことやった時カラーウィールって見たことあると思います。And I'm sorry, Yuko is probably going to correct me on some things. I had all my design studies in German, so I just tried my best to translate. You didn't correct my notes in any way, but okay, good. Yeah. So I'm just trying my best. So the middle colors, the three, the yellow, blue, and red, they're called primary colors. はい、Prime colors or primary? primary. Primary, okay, good. この真ん中の色、赤と青と黄色の色は日本語で原色って言います。And you guys know that if you mix those colors, right? If you mix yellow and red, it becomes orange and so forth, right? で、皆さん多分ご存知と思いますけど、黄色と赤とかの色を混ぜたらオレンジとかになりますね。So the ones in the middle, right? The basic colors, the yellow, the red, and the blue, they're
they have a high contrast. でこの色黄色と青と赤っていう色は本当に強いなんか明るい色ですね。And as far as the wheel goes outside, right? The colors that are across from each other, they are very high in contrast. They are complementary colors, right? They're complementary colors. でこの正反対の色、こっちの方に行くと正反対の色は日本語で補色って言いますね。正反対の色です。They have very big contrast, very big impact, good and bad. なのでこういう正反対の補色の色は本当にもっと合わせたらなんか混ざんないで本当に見えることです。色ですね。And colors next to each other harmonize very well together. でこのウィールの中で隣にある色はこういう組み合わせてる色は結構合います。この合わせたらいい色になります。And you guys have seen the primary colors, the middle colors, right? Combined. See here, for example, kids' rooms or things for kids, right? They're very simple colors, very bright, very happy colors, right? で原色の色っていうのを使うその色を使うと例えば子供の部屋とか遊びの部屋とかのために使ってますね。その3つの色。So if you use these center colors correctly, they can bring life to your designs that can be very eye-catching, very good. なのでこの原色を使うとこの3つの色を使うと本当に明るく本当に強く濃く見えることがあります。But they can make your design also look childish. しかしちょっと子供っぽくこの色を組み合わせるとちょっと子供っぽく見えることもあります。But even if you look around here, look around in the next room, that's the nursery, right? We use a lot of bright, great colors for the kids, it stimulates them. でもこの部屋も周り見ると子供の部屋なのでこういう3つの色原色を使ってます。And then when you look back on the color wheel, you see the colors that are across from each other, they're so bright, so full of contrast that if you don't really know what you're doing, it's better not to combine them. しかし、注意なのはこの正反対の色を、組み合わせるとちょっとなんか明るくすぎるなんか合わせたらなんか合わないとかなんかそういう感じになるので、注意してください。 Sometimes I design something and I'm like not sure about the colors and I like should I use the complementary color? No, I shouldn't, right? この正反対の補色を使うとなんか合うかな合わないかなっていうことも考えないといけないです。 And you can find out what's the complementary color by if you have, for example, red, you have a red dot on white, you look on the red dot for half a minute, and then you close your eyes and you look away on another white surface, and you're going to see the same dot in green. Your eyes have taken in the red so much that it's going to display it in green. It's really cool. And next time when you see something red on white, just look at it for half a minute, close your eyes, and look away on another bright surface. It's going to show up in your vision. でもしこの例えばこの赤の色の補色を見たかったら白い、画面かなんかに赤い、点丸あってそれをずっと見て、目閉じて他の白い画面場所を見たら緑を見えると思います。これがこっちの正反対の色に見えます。 So I'll give you a few other examples, but it's very modern now to combine complementary colors. でも、現在はもう補色をこういう組み合わせるっていうことは結構、人気がありますよ最近。 So we call it kind of like the hip hop, new pop neon style, right? なので、今は本当に、トレンドが流行っててこういう補色の色を合わせるっていうこ One example I'm going to show you, very modern, Black Panther, right? と。例えば、最近のブラックパンツァーの映画で、補色使ってます。
If you watch the movie, they put complementary colors with black into the action scenes. Very cool, very fun. 映画の中でこういう黒の上に、補色を使ってます。So they mix it with black, so it's okay, right? It's not. It takes a little bit away. It doesn't look like this, but it has a little bit, like. でもしかしさっきの色みたいにわーってならないで黒と合わせてるから色が目に優しいです。And then the next picture is going to hurt your eyes. 次の動画ちょっと目にI'm going to show you a negative example, okay? What not to do. Never combine complementary colors in text, okay? Like this. でこれは色そうこういう色を組み合わせないでください。これはcomplementary color, what did you say? Don't combine them with text, like background and foreground text. 補色を文字とこういう風に組み合わせないでください。And this is, you can see, it's almost like so hard to read, right? Especially the orange on the blue. 例えば青の上にオレンジを文字を置いたら読みにくいですよ。It's because they're complementary colors, こ right? れ色が補色ですから。But you can weaken the intensity of complementary colors if you're not sure if you're supposed to use them by mixing white or black into the color, and that would look like this. しかしこういう風に白か黒を混ぜて、補色を使ったらちょっと目にもっと優しく見えます。So if you would use a program, you could put up maybe make it a little dimmer or brighter, a certain color, right? Program? Yeah, if you use how do you mix in white or は black, い、な to ので、プログラムなんか作成するときこういう白が黒をこうやって合わせて、作成したら目に優しくなります。And talking about color, the next really fundamental thing every designer is taught is additive and subtractive color schemes. で、デザイナーはこの色について、2つの言葉がを学びますので、1つの言葉は、英語のみですけど、additive って書いてるのはすみません、加工色と言います。で、右の subtractive って英語で書いてるんですけど、日本語で兼棒混色です。That's the studies of mixing certain colors to make white or black. この加工混色っていうのは、いろんな色を混ぜて白を作ることです。So on the left side we have additive, so that is red, green, and blue. Mixed together, that makes white. なので、左の画面を見ると赤、緑と青を混ぜたら真ん中に白を見ますね。And then on the right side, subtractive is cyan. Cyan? Do you call it cyan? Cyan, magenta, and yellow mixed together. That makes black. で、右の方を見るとこの兼棒混色で、CYON って、青、サイアン、黄色、CYMK. マジェンタ、ピンクとK が黒を、全部混ぜると黒になります。So especially when you start working with a computer, colors will start to have codes, and that's going to be very easy for you to work then. But that's just basic. I just want to show you guys, right? 皆さんにこういう風に色がなるよということをちょっと見せたかったです。But Yuko kind of touched on this already. The right side is called RGB. The left side is called RGB. The right side is called CMYK, and that is actually very important if you create content. Oh, sorry. で、この左の色を見ると、パソコンとかでプログラムで RGB って使ってるんですけど、R が赤でレッドで、G が緑で、青がブルーで、右の方を見るとさっき言ったの CMYK ってサイアンって上の方、ピンク、黄色と黒です。And the next picture is going to explain it a little better. Okay, so they're basically different colors. で、このRGB と CMYK っていうのはこういういろんな色を使ってこういう組み合わせることです。And maybe you're wondering why are you telling us this? で、みんなに多分なんでこういうことを
教えてるのかって思ってるかもしれない。 But Yuko and I, yep. I have an idea. Yeah? One's for media, one's for electronic media, and the other one is for print media. Yes, good job. Hi. Yeah, woohoo. 今なんでまだ教えてる学んでいるかっていうと右の RGB は、パソコンとかのこの画面についての色です。色を使います。 CMYK は印刷する時の色を使います。 This is probably one of the most important things you can learn in design. デザインについてこれは本当に必要、重要な、ポイントです。 If you're creating content for the web, for the screen, use RGB, meaning only use colors that are mixed through red, green, and blue. ウェブサイトとかこういうネットに画面に、作成するものについてはこれ RGB の色を使ってください。これは赤と緑と青を組み合わせて、作ってる色です。 Because if you go really close to the screen, you'll see that the screen is made up of RGB. Only 3 colors create the whole spectrum of colors that you see on TV. はい、いろいろなこのパソコン、テレビこの画面については本当に近く見たらこの赤、緑、青の色しか見えないです。 So if you design a slide for to put up on the screen or a post on Facebook or Instagram, if you use your program, it's going to ask you what color scheme do you want, and you got to choose RGB. はい、なので、例えばパワーポイントのスライドや、Instagram or social イン media スタとかに posts. こういう画面で見るものに色を組み合わせる場合は、RGB を使ってください。使ってって言いますね。 But if you design something to be printed out at a professional printer, right? So if your home printer can do RGB, but it does have the ink is CMYK. So when you have to buy new ink, you always gotta buy black, cyan, magenta, yellow, right? All these things. But your home printer can read RGB. But if you are ordering stock things, if you're printing, if you send your design to a printer, if anything professionally print, you need a design in CMYK. さらに、画面ではなく印刷っていうするものどっかで印刷車でなんか印刷するものする場合はこの CMYK の色を使ってください。こういう印刷するものについて。 It was kind of funny. Last year we designed a new sign for downstairs, and the guy came around and he was a little worried, that I didn't know what I was doing, and he's like, "Have you heard of the program Illustrator?" And I was just like, "Dude, I know what I'm doing. I'm a little prideful too. I was like, I know what I'm doing. I'm going to send you in CMYK. Don't worry, right?" 大きいサインなんです。 Yeah. アナが、外にある、カルバリーチャプルの看板をデザインしたとき、印刷作成したところでその人がアナに聞いたのはちゃんと色をこの、CMYK の色を使ってるんですかって聞いたんですけど、アナはもちろん使ってますって言いました。 So, and the difference really is that RGB is brighter as you perceive it, and CMYK is a lot more flat. The colors are flat, but that's the colors they use for print, unless you use offset printing, which they basically carry in a bucket of color and use it and print it, and then they use another bucket of color and print it. That's even a whole nother spectrum, right? なのでまとめるとこの RGB っていうのは、もっと明るい色ですね。CMYK はもっと普通のなんか優しい色でこういう、印刷のために使ってるからそういう感じです。 Look, one of them's wrong. Do you know? Which one's wrong? Which one's additive? Look, it says subtractive up there. I think subtractive is CMYK, right? Yeah. Okay, good. So, anyways, little mistake in my slide. Never mind. So colors, right? That's just a little bit for you guys. But if you guys want to start designing, that's what you need to look out for. These things. なのでもし
たはこのデザインとか始めたかったらこういう色とかについてのちょっと教えたかったので。So, and then, getting a little practical here. If you want to design something and you want to think of a color to use, there are certain color associations. So, things we associate with color. で、色について、こういういろんな色についてこういう、この色はこういう風な感じです。この色は、こんな意味ってあることもありますか？ And, we're not going to read all of this and talk about every single one of them, but just want to show them to you guys. And I want to show you what colors certain businesses use that we know. でこの全部の色をちょっと学ばないんですけど、少しちょっと見ていってこういうどんなビジネス、がこのどんな色を使っているかということを今説明します。Here's some of the businesses we know, right? And we saw yellow is very optimistic, and anything right in the warm color range is positive, excitement, friendly, creative, and then as it goes green and blue, it's trustful, peaceful, and then white is more balanced or just very professional, maybe even what's nüchtern? Nüchtern is not emotionless, but more very professional looking, right? はい。でこのいろんな色を見ると、例えば黄色のこのブランドのロゴの色を皆さん知ってると思いますけど、黄色はこういう楽観的な若い、色を思いますね。意味があります。またどんどん見ると、緑は、この平安またなんか優しい色になって、青はなんか信頼できるっていう色、白はもっとバランスしてる的な色です。And up there you can also see really diversity, like the Windows, the eBay, and Google colors that really show diversity. But it's also makes it look a little childish. I've always wondered, why does Google still use their color range? It looks so childish, but that's the thing. I mean, they're like super big, so. Legacy brand. Legacy brand. Yeah, exactly. It's like you don't, if you have a legacy, you don't want to use your color scheme, right? At least not from today till tomorrow. で、この、上の右の Google とか eBay とかの色はいろんなこういう色を使ってるんですけど、この理由は、なんか広がってこのなんかすごい長持ちしたいっていう色の意味を表してそんな感じで、組み合わせたんですよ。And if you start getting big, there's some logos where you don't have to write anything anymore. Everyone associates the brand, right? For example, the Shell. You know how it used to, the Shell logo had the words Shell written underneath? They don't need it. McDonald's doesn't need to write McDonald's underneath because everyone knows that it got so big, right? こういういろんなロゴを見ると、特にこういうマクドナルドまた上のシェルのロゴは前、シェル、マックとかって書いてたんですけど文字でもうブランドでこのロゴで皆さん分かるからもう取ったんです。Same with Windows or Apple, and they're all simplifying. They're getting simpler because they're getting known more. もっとシンプルに、ロゴを見せたいのでこういうまたアップルとか、そういうロゴをその文字なくして、絵だけにしてます。ロゴだけにしてます。And with colors, we also know there comes a certain association, and that is important that you can use for design. また色についてこの色はこんな感じです。この色はこういう風思いますともあります。We imagine certain things when we see certain fruits, right? The taste, we can taste it. 例えばいろんな、果物を見るとこの色はこの果物こんな味こんな感じだっていうこともわかります。Like yellow candies, you don't think it's strawberry, right? A yellow candy, you know it's either banana or lemon. 例えば黄色の飴を見ると黄色を見ると、黄色はいちごの味ではないと知ってますね。レモンがバナナの味と思います。In Germany, they recently have, you guys know the German gummy bears, right? ドイツでグミのなんかクマの形のグミがあります。And there's like this ongoing fight over what color is what taste. でこのドイツのグミでなんかこの色は何の味かっていうなんか
こういうなんか話がありました。 There's a green gummy bear, and we're like, what is green? この緑の、グミがあって、緑は何の味なのかとこういう話がありました。 And it's apple. They make a green apple taste. でこの緑のグミの、色の味は実は、リンゴの味です。 And there's a white gummy bear. What is white? What is white? またこのドイツの紙で白いグミがあるんですけど、この白っていう味は何ですか？ And it's pineapple. この会社は、パインの味にしてます。 And because in Germany we have different kinds of gummy bears, we don't just have the traditional ones. So we have more, right? ドイツでいろんなグミがあるので、これではこの色はこの味だって考えてます。 But look at this picture. It looks so good, right? You associate, yes, red strawberry, yellow lemon. That just looks so good, right? And you can almost taste the aji, right? The taste. でこういう色を見ると本当に美味しく見えますね。この赤い色はこれですとか、黄色はこれですとか、美味しく見えます。 But what if I would change up the colors right now and give you very abstract and weird colors that are unnatural? でも自然な色はこういう風に色を変えたらどうでしょうか？ Right? If you change the colors of what is what's associated with, you're going to confuse the consumer. Maybe you want that, but most of the time you don't, right? この果物がこういう色だって知ってるのに変えたら自分がどんな感じになりますか？まあ本当に思わない感じですね。 For example, right, if you're designing a slide for Easter, right, for Easter morning, come out to Easter morning. 例えばあなたはこういうイースターイベントに参加してくださいっていうこういう報告した方。 But you make the whole slide in a black and brown mood. でもこのイースターのために作ってるんだけど、青と黒の色を使ったらどうでしょうか？ People are like, what? You know, it's a day of rejoicing. Jesus rose from the dead, right? You need to make great colors like white and happy, right? でもこの色を組み合わせたらちょっと変ですね。イースターのために。なので明るい来てくださいっていう明るい色を使いたいです。 There's actually an experiment that was done with food. Okay, look at this picture right here. この写真見るとなんだっけ Experiment. It says pick 10 in that illustration on page 47. No, I'm just kidding. It isn't 47. すみません。このなんだっけwhat did you say? Look at this chicken. There was an experiment with the こ chicken. の鶏肉を見てください。 And a man was given two types of dishes. One with blue food coloring and the other one without any food coloring. でこのなんかやったんですけど、このある人がこの着色料を使って鶏肉を青の色にしました。 It was the same dish, 同じこの食べ物ですね。 but one had blue food coloring. でも一つのは普通で、もう一つの鶏肉はこの青い色をつけました。 But he didn't know that, and he was convinced that the blue dish was unappetizing and had a different taste, that it was not chicken. でこの同じ料理なんですけど、普通の鶏肉とこの青い鶏肉を見ると、青い鶏肉は美味しくないという思いを感じしました。 Why? Because blue is such an unnatural color for food, right? You don't want to believe that it's actually good. なぜかというと、この青に食べ物って合わせたら本当に美味しくない、食べたくない感じがします。 So, long story short about color, color is a powerful suggestive tool. なのでまとめると、色は本当に、重要なツールで、デザインに重要なツールです。 So, how do we use this knowledge, right? We can use this to combine colors to send a certain message. なので今学んだことで、こういう適用できるのは、いろんな色を合わせて、欲しいメッセージをできます。 All right, so before I go into social media and how we use social media,
I just want to finish up this little section here, and you guys can actually have a little break, go downstairs, eat some snacks, come back in 10 minutes, and we're going to talk about social media, yeah, because like the workshop's 2 hours and it's kind of long, so I know I teach 2 hour class and my students usually are like, by like, they're like, oh, give me a break. I'm like, okay, go get some food and come back up. We'll start back up at 4, okay? はい、今ちょっと休憩の時間を、したいと思います。 Okay, he'll come. All right, so just want to talk with you a little bit about creating culture through social media and creating content that is seen. はい、少し、話したいと思いますので、ソーシャルメディアを通してこういう文化を作成する、なんか組み合わせるっていうことを話したいと思います。 We know social media, we can connect with people, share content, share information, right? ソーシャルメディアを使ってこういうシェアしたり、いろんな人に、報告できます。 But what are some basic rules? What helps you to gain ground in social media? Because there's a lot of content out there. There are a lot of people that are so successful. たくさんの人はソーシャルメディアを通して、こういう成功してるんですけど、私たちはどうやってそういうソーシャルメディアを通して同じことできるのでしょうか。 And those things we're going to talk about, they work on blogs. It works on Instagram, Facebook, YouTube. こういう人はソーシャルメディアを通してブログやインスタ、フェイスブック、YouTube を使って、こういう作成してます。 And obviously, right, as you create good content, you make good quality audio, video, pictures. That's very important, right? また本当に、いい見たい、動画、オーディオ、また写真も本当に作成するのは重要です。 But you don't have to wait until you have good gear in order to be ready to post. しかし本当にいいカメラや、いいこの動画の録音できるものは必要ではないです。 You really educate yourself on posting good content, how to post a good picture, how to, take aesthetic photos or whatever, right? And Google is your friend. You can Google anything, right? 私たちは本当にいい内容、コンテンツを、作成したかったら、本当に Google 見たりこういうウェブでいろんなアイディアありますので、そういうものも見えます。 And maybe you want to go after a certain look, maybe abstract or cool or minimalistic, right? でもし自分は、本当にこのシンプルなスタイル、や、ちょっと変わったスタイルも、したいと思います。 There are people and especially YouTube channels out there that help you create good content and how to succeed. YouTube でチャンネルビデオとか見るとどうやってもっといい動画っていうこと作れるのかっていうことのビデオがあります。 And especially YouTube does it. They put up videos that train you on how to make better videos. またこういう動画を通してどうやっていい内容、コンテンツを作れるかっていうこともあります。 About lighting, about filming, about editing, right? 編集動画を編集したり、どうやって作成したりっていうこともそういうそういう説明があります。 For example, we use at the Bible College for our videos on YouTube, we use a plugin called TubeBuddy, right? この聖書大学バイブルカレッジで、YouTube のとか使ってるんですけど、YouTube の中でこういうTubeBuddyっていうIt's a plugin. プラグインをこのアドオンっていうのを使ってます。 So it basically, this just shows real quick here. It basically takes over. It's a plugin, and it suggests to you how to make your videos better. まとめると YouTube の中でこのプラグインがあって、このプラグインを使うとどうやって YouTube をもっと、上手に使えるかっていうことが出てきます。 And anytime I upload, there's like a checklist that they tell me do these things, and your video is more likely to be seen. でこのプラグインを使うと、
いろんなこうしたらもっと YouTube の動画が良くなるよ、こういうリストがあっていろんなこういうことをしてるんですかっていうことを聞かれます。Also, a very simple way to find out what looks good is to research aesthetic videos, aesthetic feeds, and trying to copy it. また、もっといい動画を作りたかった場合は、そういう好きな、なんかもうできて本当に好きだ、これを好きだっていう動画を検索したらいいアイディアが出てきます。And you go, you look, you know, you find a feed you like. Feed is just like the arrangement of pictures they have, right? And you see, for example, on the left side they have a certain color scheme, right? Very warm, but bright, but a lot of white, right? Very minimalistic, not a lot of things in the picture, right? We like that. 例えば左の、インスタのフィードを見ると、フィードは全部出てきてるものですね。これを見ると本当にシンプルなこういう色も、組み合わせた色もいい本当に何もあまりない簡単シンプルななんかことが見えます。Or maybe you like more the gloomy one, like Jacob Sanson, right? I just copied his feed. I just scrolled down because he said he had a black color scheme one time. So I was like, I didn't even tell him. I just screenshotted it, you know, and show you guys. また右を見るとちょっともっと暗いなんかイメージ感じですね。これいろんなこの黒色なし黒を大体黒を使って暗く合わせて見せてます。So as you design something, as you post for your church, your business, maybe even your travel blog, think about this. What is my mood? What is my mood, or what color scheme do I want to look like? なのであなたはビジネスやなんかブログなど始めたかったら、どんな色を使いたいのですかとかこういうことを考えてください。Is your church serious, theology heavy, right? A lot of good quotes you want to share, right? Maybe you need to go with dark blues or just grays or greens, very simple maybe. また教会の中でコンテンツ内容を作る場合は、どんな色を使いたいのか、もっと明るい色やもっとちょっと暗い色を使いたいのかということも考えてください。Or is your church very fun, very modern, very hip, right? Do you need to have a lot of colors? またあなたの教会はもっと若い人に向けてる楽しい明るい教会ですか。そういう場合はこういう色を組み合わせてください。I'm going to show you a church one, a ministry one, right now. And this is John Corson's son, Ben Corson. He has Instagram. 今から見せるカメラ見せるのは、Ben Corson. ジョン・コルソンの牧師さん、カリブルの牧師さんの、息子の、教会のインスタです。And his ministry is very focused on him just giving very fun speeches, very encouraging speeches, but very much about him, about his person. So he's showing up a lot in the feed with people, right? でこの、コルさんの息子のベン・コルさんという人、牧師さんは、とても励まし、するメッセージしてるんですけど、インスタでは自分のこの写真とかこういう動画が作成しています。So his ministry is very young, very hip, skater. Look at his cool background they set him in front, right? こういうなんかスケボーに向けてちょっと楽しいなんかモダンのなんか若い人に向けてる色とかもスタイルにしてます。But if we look at what's a good example, I think Hillsong maybe. Hillsong worship, right? Look at their feed. はい、しかし、ヒルソングの教会の、インスタを見るとこういう感じですね。Very different things, right? Music. They just have very simple messages like a Bible verse, or just kind of like a whole nother range. Very oriented in another way. ヒルソングの教会ではもっとシンプルな、色また文字とか組み合わせてこういうなんか周りに、スペースがとかあったり、こういうものをシェアしてます。
So there are different things you can do and different things you can copy. なのでいろんなこういうアイディアを見て自分もそういうものも作成できます。And people who have been very successful on Instagram have shared just their little success story and what you can do in order to post content, because that's your thing. What am I supposed to post, right? What am I going to put up? で、インタの中ではこういうどうやって成功するかっていうといろんなこのもう成功した人がこういうことが説明しました。So imagine if you're posting for yourself, imagine you go on an airplane, you sit next to a stranger, and you start a conversation. What do you tell this stranger about yourself? 例えばあなたは、飛行機に乗って飛行機の隣の人とお話しすると、自分のことをその人に説明したかったら、どんなことを説明するのかっていうことを考えてください。Who are you? What do you do, right? What are your hobbies? What defines you? その人に、自分のことについて私は誰ですか、どういう仕事どういうことをしてますかっていうことを説明したかったらどういう、説明するなら何を言いますか。 In the same way, you gotta treat social media like that. 同じようにソーシャルメディアはこういう重いこういうことを考えて、作成することです。You choose 5 things about yourself and you rotate content according to those 5 categories. なので、もっとこの、ソーシャルメディアについて作成する場合は、5つの、種類使ってこういうこのコンテンツを使ってそれをそれだけ使ってください。So what is your church about, right? What do they teach, right? Or what is the fellowship like? Or what is the specialty, right? Something like that. 例えば教会の中では、交わりしている人はどんな人でしょうか、またあなたの教会はどんな教会ですかっていうことを考えてそういう5つの種類考えてください。I'm going to show you guys CCBC Japan's feed real quick from our church, from our Bible college. And, give us grace. We're not perfect. We don't strive to be. But we have, right as of now, we have, I haven't even put it up. Okay, here we go. That's good. As of now, we have 10 million followers. No, I'm just kidding. 495, almost 500 followers, you guys, almost. Hey, we lost one. We had 496 this morning. Aww. これはDude, who did you offend? この CCBC ジャパンの聖書大学のインスタです。で、495の495人フォローしてます。And we are a business account. I'm going to show you guys a little bit later about that. CCBC ジャパンのインスタのアカウントはビジネスのアカウントです。And this is our feed. It's a little bada sometimes, right? Yeah, we don't have a cool color scheme like Jacob Sanson yet. で、こういうものをアップしてるんですけど、見ると大体なんか似てるもの組み合わせてるもの似てるコンテンツです。And down here, the things we post, a little cut off. So I changed that too, so everything fits in the window. I converted. So it's okay if your feed doesn't look perfect. なんかこのフィードがちゃんと本当に完璧でもなくてもいいんですけど、大体なんか似てるものに組み合わせたら大丈夫。But Rina and I actually sat down a few months ago and we decided on 5 themes we are going to post according to. で、ある日アナと、リンが、このバイブルカレッジの聖書大学のことについて5つのことを考えました。これはバイブルカレッジはこの5つのことだよっていうことを考えました。And of course, different things are happening in our lives. Instagram is not our sole purpose, and sometimes we don't do it, really according to that. But if you want your social media to really succeed and be seen, rotate content about yourself so people are not getting tired of always seeing your worship videos,
always just seeing inspirational quote. You can serve them different things about yourself, and also serve different kind of audiences. You can serve the 15-year-old that looks through and just really wants to see a cool island picture. You can serve that mom of 5, right, that looks for inspirational quotes or Bible verses, you know. はい、なので、このバイブルカレッジでこの5つの、ことを考えたんですけど、これを同じこの一つだけ何回かもポストしないでこれをなんていうかワーシップだけ賛美だけとかそういうものだけではなく、賛美とかではなくいろんなものをアップしてます。And another thing you guys gotta remember is you gotta be relatable in your posts, right? はい、でまたソーシャルメディアについてこのポストする内容は本当に、他の人に関係あるということも考えてください。There's this famous Instagram lady, her name is Jenna Kutcher, and Kevin knows her, we listen to a podcast about Instagram all the time. And she did an experiment in 1 month. インスタで、クリスチャンの人がジェナ・クッチャーさんがいるんですが、クッチャーさんは、インスタのビジネスがあって、結構テリアとアナさんがそのインスタを見てます。And what she did was she doubled her Instagram followers in a month by solely just posting pictures about herself. で彼女はフォローしてる人の数を2倍にしたんです。どうやって2倍にしたっていうと、自分のことをこういうことをポストしました。Every picture she was showing up with her face, right? With something she was doing. Obviously, like there's a really pretty and very staged pictures as well, you know, that helps too. But she said that in that month where she showed up, her Instagram followers doubled. 毎回このポストをしているとき、彼女はこの自分の写真、なんかこうやって綺麗に撮った写真とか、そういう写真をアップしてフォローしている人は2倍になりました。And obviously, right, they're very bright, they're very colorful, right? Always a smile, you know, there's a certain way she poses too, you know, and that's good, but really, it's scientifically proven that we are drawn to the shape of a face and that we look at that. That is the biggest thing in advertisement too. If you put a face on your advertisement, people are going to look. またこの彼女のフィードを見ると、シンプルとか綺麗な明るい色を使ってるんですけど、本当に、人間は顔とかこの顔の形を見ると本当にそれに関係があってそれに見たいという思いがあります。I'm going to show you guys a little bit again from our feed, just to kind of give you guys an example. What posts did very well for us and which didn't. And that's fine, you know, you don't have to have like 1 million views on all of your posts. 今からアナが、バイブルカレッジの、インスタでどのポストが、人がこうやって見たかっていういっぱい人が見たかっていうポストを So this is our recent one, right? And this is what I posted a few days ago. Very clean, very, you know, simple. It even got reposted by someone. 2日後このポストをしました。シンプルなポストでした。で、誰か一回シェアしたみたいです。And you guys can see it has 59 likes. It has 2 people saved this one. And it reached 347 people. So 347 people saw it. はい、これを見ると59人がライクしました。このポストをライクして、2人がこのポストをセーブして347人がこのポストを見たということが書かれています。I'm going to talk a little bit about it later, how your post can be seen by people who are not your friends. 後で、あなたがフォローしてない人たちのためにどういうポストを作った方がいいかということをちょっと説明します。
So this is Jonah and Cameron Dorsey. And Cameron, we linked. Did we link Cameron? I think I did. And he has friends, right? So they saw his post as well. So 60 people liked it. Look at the insights. 10 profile visits, 329 reach. これはジョーナのとゲストのカムロンさんが、ホーストですので、カムランの名前をリンクしたからカメラさんが見えるので、これは91回ライクされてます。ごめん、61回ライクされてます。But I'll show you something that did very well. And this is the first time I uploaded a video with my GoPro, okay? And a part of it, why people looked at it, was also because my face was on it. This was this video, right? And this is like me going down the stairs, if you kind of look. Because it's super smooth. It was like with the GoPro 7. Very hyper smooth. My keys. Here, right here. Right here. 新たにこの、動画をアップしたんですけど、これは、GoPro の、ビデオカメラを使って、録音したビデオなんですが、So it's like obviously good camera quality, like good, you know, good swings, whatever, right? But I just put it up because we just got reposted, and I was like, I gotta have something up. Someone linked us. I gotta have something up, right? And that's why I put it in. But it's a fun video. But look, there's already 233 people saw it. I'll show you the insights to this one. で、前違う動画で、成功してたので、この動画をアップしたんですけど、これを見ると、233回見られてます。So people saw it. Not everyone liked it, but 233 people saw it, right? で、全ての人はライクしてないんです Look け at ど、 Hiromichi. How much you have? Only 33. 2回この動画見られてます。Okay, so, but if you have a business account, you can look at the insights. You can see at things that were really popular, okay? はい、でこの画面を見ると、何が人気あったっていうことを見えます。And you can see like your activity, your audience, and if you convert into a business account, you can see all these things, and you can build on what works and what not, right? またインスタのビジネスアカウントを見るとこういう行動とか見えますので、どういう人が見てるのか、何回見てるのかっていうビデオを見てるのかっていうことも見えます。 And these, again, you see these posts that have faces, that have people, they have a lot of engagement, right? でこれのフィードを見ると顔がこういう人の顔が出てるっていうポストが結構見られてます。 And on YouTube, Reen knows this, right? Because I always joke about this. When we started to do thumbnails, I put her face as a thumbnail, even though other people were singing in the video, and that video blew up. So many people looked at it because there was a face in the first picture they saw, right? はい、でこの、例えばこのポストを見るとこの最初に見るこの写真があるんですけど、ちっちゃい写真あるんですけど、それにリンの顔を載せたら他のビデオで他の人が出てくるんですけど、彼女の顔出てるからたくさん人が動画を見ました。 And so we always try to get Phil Wickham to see us. So yeah, I don't know. But see how we also put on hashtags, and that is my next point here. はい、また、次ハッシュタグの、ことについてちょっと説明したいと思います。 And hashtags are so important, you guys. ハッシュタグはとてもソーシャルメディアについて本当に重要です。When I put up this one, I messed up on the description, and it put in my description right away. So the 2 Corinthians 12, whatever, it kind of erased it at first. Yes, this post. It didn't have a description. はい、例えばこのポストを見ると、前をポストしたときはこの第2コリント12章9節ってことは書かれてなかったんです。 So I didn't have any hashtags in there, and only 13 people liked it. で、ハッシュタグもなくて、見たとき、18人しかライクしてない。 13 people, where usually I would already have 30 likes. 13人しかライクしてなかったので、本当はだいたい30人ぐらいもライクしてるんですけ
ど、13人しかライクしてませんでした。 The reason is because people also follow hashtags. So they follow hashtags and they show up, right? でこのあんまりライクしてない理由はこのハッシュタグしてなかったから、ハッシュタグって人はハッシュタグをフォローしてるから、ハッシュタグなかったからあんまりライクなかったんです。 For example, this is our hashtag, right? And because it's just really text, it doesn't have as much likes. But as we go and we follow the NG Worship Con 2019, you can see all the pictures that show up. でこのポストを見ると、この今回のパンフレットのハッシュタグなんですけど、これをただのハッシュタグなんですけど、そのハッシュタグのハッシュタグを見ると、こういうものが動画があるよ、写真があるよっていうことを見ます。 And people do follow hashtags. For example, study in Japan. I don't know what's going to come up, but なのでこのいろんな let's go with something Christian, okay? Bible college life, okay? I don't know what's going to come up. いろんな人はこのハッシュタグをフォローしてます。 So their memes, their pictures, people scroll through and they're going to see you. So you need to make sure you have strong hashtags. なので、ハッシュタグっていうのは本当に重要です。なぜなら、ハッシュタグってなんかただのハッシュタグではなく、いいハッシュタグが重要です。 And this is how you get strong hashtags, okay? I'm going to show you guys on my map. でどうやっていいハッシュタグを、組み合わせて、使うのかっていうことを今から説明します。 I'm going to show you on here, okay? So one website you can go to is a keyword generator, a keyword search, okay? はい、このウェブサイトは、キーワードツールですけど、キーワードの、こういうキーワードを、出すウェブサイトです。 And if you use like a plugin for YouTube, they usually have this. But for example, YouTube, let's see, covers of songs 2019, global English. 例えばこれを書いてこのキーワードのウェブサイトに、入れると。 So they couldn't really find anything. Okay, let's go Amazon, Instagram. You can found some stuff. 検索するとあまりこのハッシュタグがないですね。 What did we look? Yes. Okay. We used in Japanese. So we looked up in Japanese. しかし日本語で、これを検索したんです。 So we looked for Iesu. はい。イエスって検索すると、イエスのハッシュタグですね。 Iesu. But Yesu can be, if you say yes, that's Yesu as well. So it's not a very good hashtag when you see that there's 7,000 posts you are competing with. はい。で、このハッシュタグのイエスのハッシュタグで見ると、このイエス、最初のは今、ポストしてるこのイエス、タグラムっていうポストを見ると、7000ポストぐらい、そのハッシュタグを使ってます。 7,000 people are spelling Instagram wrong in Japanese. But look, Yesu Christo has 10,000 posts. So that is something people are also looking after. So if you post at the right time, the right people see you, that could be your following, right? はい。しかしこのイエス・キリストのハッシュタグを見ると、1万人、以上のポストがあるので、もしポストするならいい時間にポストしてたくさんこの、人が見れるように、できます。 And I usually use this plugin. There's a plugin for YouTube, and it shows me very strong hashtags. So if I go on my Google right here, go on because I use Google Chrome for YouTube. So this is YouTube right here. またこれ YouTube And if I would, の、さっきの話したプラグインを使うと、 let's say I'm uploading a video right now. で動画をアップロードする Just と、 in case, private, upload one, right? Let's see. 2019. Let's do like blog. Okay, right here. I'm uploading this, right? And I can write my descriptions. But here are my
my hashtags. はい、でこの、動画をアップロードすると上にさっきの上に内容とか書けるんです出てるんですけど下に、これハッシュタグを、つけていくんですよ。So I go in and I write how to live in Japan, right? And make this hashtag. 例えばハッシュタグどうやって日本に住むのかっていうハッシュタグを作ると And it's going to tell you that is fair. That is not a good hashtag. So I could say like how to live in Japan as a Christian. You explore that hashtag. 日本でどうやって住むのかっていうハッシュタグ入れるとあんまり、まあ普通なハッシュタグってこうやって上に出てきますので、クリスチャンとして日本に住むのかっていう住むっていうハッシュタグ入れると大体同じぐらいのハッシュタグですね。 So you see, there are so many like ways of, okay, how do I phrase this? So in YouTube you can even search phrases. What was the earlier that was super strong? Cover songs, huh? Christian cover songs? Christian cover songs, 2019. Explore. Kaboom, good, right? しかしクリスチャンの、歌を2019年のクリスチャンの歌っていうハッシュタグを検索するとこのハッシュタグはとてもいいハッシュタグで出てきます。 So in this way, right, you can use the keywords explorer for all kinds of platforms, right? And look for a good keyword, and that really transformed our Instagram following. People are seeing us because of our strong and very specific hashtags. はい、なのでこのプラグインとかを使うとこういう、ハッシュタグの検索、したりして結構使ってるハッシュタグっていうことも、出てきますので、これを通して私たちはそのハッシュタグをつけてどんどん人がポストを、見てるんです。 And not all posts are going to do very good. That's fine, right? You don't need to be, right? We're as we design for churches, we are just focused on getting the word out about Christ, right? About what we do at our church. So our hashtags here are always the same, and they're very strong hashtags, except for maybe Calvary Chapel. They're not like Calvary Chapel is not a very strong hashtag, but it's associated with us, right? So you want to use those. Very strong is Christian Bible, Christian worship and leadership. A lot of Japanese hashtags. Like Christian life, they're very good. But if you want people to hey, I've heard about worship conferences 2019, and they want to Google that and look to you because we're a small ministry, right? はい、なので、こういうハッシュタグについて、こういうハッシュタグとかを組み合わせて作ってポストしたら、全てのポストは、いっぱい人を見ないと思うんですけど、いいハッシュタグを作ったら、こういう、日本でバイブルライフとかっていういいハッシュタグがあるので、それをつけてこういういろんな人がこのポストを見てます。Down here, I kind of converted from this. It was all just worship music, right? But there's some posts. I'm just trying to find it, but they have good engagement because we also added, and that is another thing you can do, call to actions. はい、Call to action. I think this one also has call to action. Yeah, just add call to action and hashtag for engagement. That's the I see. はい、just the hashtag you put in? Call to action. What's the name of the hashtag? No, a call to action. Call to action in your description. So my call to action is, hey, what if this was your winter? Check out this great weather in Japan. Pray about coming out, right? はい、このポストに、見ると Yuko said nice. You like nice. このポストを見ると内容の中でなんか行動をなんかこの見てる人にこれをしなさいとかっていうことを書いたら結構いいです。さっきはこれwhat was it called? What did you write earlier? Pray about it, like look at our こ video. のビデオを見て祈ってくださいとかっていうことを書いたんです。
especially with those videos that we have here that we want people to do something. We put call to actions in the description. So it's some kind of sentence that tells the person that looks at your post what you want them to do. でこの行動を内容の中に書くと、例えば何かしなさい、これをしなさいっていうことを書くと結構いいポストになります。Again, we don't always do it, but if you always do it, your posts will succeed in a great way. 私たちは毎回この何かしなさいということを内容に書かないんですけど、結構書いたらこういうポストが成功します。And that can be click, like, link on our bio, check out our bio, and all these words that you always read, right? 多分皆さんインスタとかやってたりしてると思うんですけど、これをクリックしなさい、このリンクを見てください、私たちのプロファイルページを見てくださいということを書いてると本当にいい、たくさんライクとか出てきます。Or in the story, you can go and swipe up for this and this, right? またこのスワイプしたら、このもっと内容が説明があるのでしてくださいとかっていうことを内容に書いてもいいです。As we go, Instagram also has stories, right? And you guys just need to post on stories anytime you're posting. It just helps people to see, right? Don't neglect the stories. またインスタの中でこのストーリーっていうことがあるんですけど、ストーリーもこういうストーリーもアップしてください、アップロードしてください。So that is really what comes down to engagement. If you post a great picture, but you log off, right? You do not tend to the people that comment. You do not like anybody else's pictures. Nobody's really going to notice you because the thing is really about engagement. なのでまとめるとこういう人とのこの関係、を持つことは必要です。こういうライクしたり、このビデオ好きだったらコメントしたり、そういうことは重要です。So this is what I do, okay? I create a post and I Googled online when is the best time to post. It says Tuesdays at 1, Thursdays at 5, Fridays at 6 or whatever, right? なので例えば、アナさんがポストするとき、アナはインスタで、何時にポストしたら、たくさん人が見れるのかっていうことを検索してこういう見ていきました。I go write my post, right? I put in the hashtags, I post, and then I go in my feed. I like pictures, what I do now. Sometimes I'm just, doing this, as I'm on the computer or whatever. I just like people's posts. そしてそのポストを作成して、ポストして、そのポストした後、他の人の、インスタを見て、ライクしたりコメントしたりします。I send them some love, right? はい、アナがそういう他の人に愛を向けます。Or like I comment like, hey, cool, and stuff like that, right? すごいっていうコメントも他の人のインスタに書きます。And people reply too. で、そのコメントするともちろんその人から答えが返ってきます。For example, I contacted CCBC Jerusalem because they posted a lot about their, when their semester starts, what not, right? So we started conversations like, hey, thanks for the info, and we started talking, right? This is crazy. So I feel like they're my friends now. はい、例えばアナはイスラエルにあるバイブルカレッジをにコメントしたらコメントがに答えてこれから会話が始まってこういう関係を作るようにしました。And I don't know why it's not showing up, maybe because the Lord doesn't want me to be prideful. Oh, right here. But CCM Open, which is Calvary Chapel, Costa Mesa, actually, I reacted to their story, and they reposted us, right? They reposted us, but it's gone because the story is gone. はい、またこれ、他のカルバリーチャプルの教会なんですけど、アメリカの教会で、この教会に、アナさんが、コメントかなんかライクかなんかした後、その教会がまた私たちの、
ページを、見てコメントライクとしてました。 And that's how you get seen as well. If you comment on other people's posts, and don't just comment for the heck of it, right? Lots of people do that, right? But we are Christians. We have a story to tell. We have Christ to proclaim, and we can do that on social media. And if we have good content that's going to encourage people, why not use the tools that Instagram gives us in order to reach people, right? なのでこういうふうに、コメントしたり、すると答えももちろん来るんですけど、重要なポイントは、私たちはミニストリー教会として、こういう他の人に、こういう私たちはこれしてるですよ、こういうことしてるですよっていうことを報告したいので、そういうことをしたら本当に、いいです。And don't feel overwhelmed because you can, you're always lacking, but if you have something that you want to share, it's good to be real and it's good to put it up and for people to see it. And I shared yesterday that a lot of the students have come out here because they saw a new social media presence with us. なので、本当にいい内容がもしあれば、それをシェアしてアップしてください。バイブルカレッジの、インスタでこういうものをアップしてきた後、いろんな人がこういうことをしてるんですよっていうことを、見て興味ができました。And we can always learn and we can always get better and things like that, but really you can make great friends, great connections, and you build a platform to be seen. なのでこういうソーシャルメディアを通して、こういういい関係、人との関係を、持てることもできます。So, whatever your social media endeavor kind of is, this is how you start. You just you decide these 5 things about yourself. What do you got? What do I want people to know about me, about my church? Maybe you're a missionary, right? Maybe you're a youth leader. Maybe you have a certain business, right? What do you want them to know? What do you want people to know about you personally, about your business, right? なので、ソーシャルメディアについてこういうソーシャルこういうことを始めたいなら、5つのことを考えて、その5つのことについて、この教会はこういうことを考えるとこういうことがですっていうことを、考えたらそういうものをアップしたり、シェアしてください。 And it's good to decide a style. What style you want to go? You want to be minimalistic? You want island style? You want, dark and gloomy like Jacob Sanson? What do you want, right? またスタイルについてこういう簡単シンプルなスタイル、また楽しい明るいスタイルっていうことも考えて欲しいならそういうスタイルを考えてください。 And then just try to copy it. That's really how you start, right? でそれから他の人の見て、自分組み合わせて、作ってください。 And then you can educate yourself too. Just Google, listen to a podcast, look on Instagram. There's schoolings, there's training on how to get better at it. また、ソーシャルメディアについてもっと上手にこういうことをしたかったんですしたかったら、ポッドキャストとかそういうものを、いっぱいたくさんとか内容があります。 Right, so this is for the social media part. I hope you guys got some ideas, but Yuko and I are just always open to help you, to teach you about things. And if we would have had more time, I would have showed you a little bit how we edit videos or how we put together a logo. But, it's such a broad theme, you cannot teach about everything. But I think, if you guys are real on social media and if you put out just yourselves, and just your vision, people are going to see that heart and they just going to join in with you guys, right? また、こういうソーシャルメディアについてこういうことできるんですけど、私たちはこういうデザインとか、もしロゴとかこういう興味があったら、もちろん聞いてもいいんですけど、大体まとめると、あなたのビジョンは何ですか、何を人に説明してアップしてシェアしたいんですかっていうことを考えて。 And there are times when I really do all the things I just told you today, and I do it. I put just 20 minutes of thought and really concentrated effort in Instagram. I switch off the app and I don't have my notification on because I don't want Instagram to rule my life, right? And I come back and I have 30 likes, just because I give engagement to people and I put out content with just a few guidelines.
マナはこういうインスタを、このポストしたら、大体20分ぐらい使って、なんかを作成してアップするんです。その後、全然インスタに載らないで、見るとどんどん人がライクしたり、するので、そういう、大体基本的なことを考えてポストしたら本当にいいです。Maybe like 495 people are not that much, man. But I'm like, yeah, but I do this on the side, man. I have a full-time job here at church, so I do this on the side. I think it was pretty good for like not doing this as my main work. You know, if you would spend your whole day on Instagram, you know, it's like it's going to consume you. Don't do this, right? But also, if you plan out what you want to share, you're going to be successful, right? もちろん、インスタ一日中載らなくてもいいですので、私たちこのバイブル会議で500人ぐらいがフォローしてるので、大体それでなら、以上です。Any questions? 質問ありますか？ No? Any thoughts? なんか思いとかありますか？ Okay, that's it for us. That was こ a れは little 以上です。 social media and ソー colors. シャルメディアについての Thanks for ワークショップ sticking around. 参加してくれてありがとうございます。 And again,